Halo guys, kembali lagi dengan Kang Hightech di sini. Ini adalah hasil penampakan pemasangan knalpot CBR 250RR di CB 150R. Namun ini belum final ya, ini masih belum sempurna, masih istilahnya masih rekonstruksi. Kemarin saya pemasangannya itu membikinkan adaptor di sini. Ini pakai klem beli di bahan bangunan. Kemudian saya bikinkan adaptor yang masuk ke, sekira kita nggak pakai sistem las. Ini bukan, ini adaptornya. Jadi inlet punya CB R250RR nya inletnya dia 50, sedangkan punya inletnya CB150 ini inletnya 45. Jadi ini kan inlet CBR 250, ini 50. Jadi ini nggak pakai sistem las, justru yang di las ini adaptornya. Nah ini kan masih inlet aslinya, yang klem aslinya. Ini klem saya beli di bahan bangunan, cuma untuk merapatkan aja supaya nggak bocor suara ada bocoran suara knalpot yang ini buat nahan. Jadi ini inlet 45, inlet 50. Adaptornya ini terbagi dua. Nah, inlet 45 di las ke inlet 50, tapi nggak pakai sistem las nih ya. Ini aman. Nah, selanjutnya yang jadi proyek perbaikan rekonstruksinya yaitu bracket belakang. Nah ini guys, ini masih pakai plat-platan murah buat ngukur. Jadi nanti kita pakai bracket punya CB 650 yang dijual banyak di online shop. Ada kan di online shop itu post step CB 650, terus ada bracketnya. Dia ada yang satu set, ada yang jual terpisah. Ini KW. Saya nggak ngambil boss step yang bawaan CB 650 karena bahan KW, diinjak juga patah, mending ambil ininya aja. Kan kalau ini kan bebannya kan ringan aja, knalpot ini palingnya cuma 5 kilo 6 kilo. Kalau beban manusia kan berapa 50 kilo 70 kilo patah. Jadi saya nggak ngambil resiko, beli ininya aja. Nanti kayak gini guys, rekonstruksi selanjutnya itu ini kita sesuaikan dengan ada lubang di sini kan. Nah, ada lubang nih kotak, kita sesuaikan sama lubang di belakang boss step ini ukurannya, baru kita pakai sistem adaptor baut aja. Jadi seperti ini guys. Nah jadi ini kan ada lubang dratnya, jadi langsung kayak gini. Nah kalau kita pakai yang ini masih miring, ini belum sempurna, miring lah, kurang bagus. Nah mungkin kita lanjutkan nanti video selanjutnya yang bila sudah terpasang dengan rapi ya guys ya. Oke, doakan saja moga berhasil. Nanti saya akan upload selanjutnya videonya. Terima kasih. Sedikit video tambahannya guys. Jadi kalau dengan sistem yang saya buat ini, jadi kalau kita gonta-ganti misalnya ngembalikan knalpot standar, mudah guys, karena saya nggak ngelas mati. Jadi cuma bikin adaptor. Jadi misalnya knalpot CBR saya gantikan kembali ke knalpot CB 150, insya Allah bisa. Dan begitu juga sebaliknya. Oke guys, terima kasih atas video tambahannya.